M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndilandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi tsiku lachinayi, mlungu woyamba mnyengo yapachaka. Ndipo mawu athu oyamba akuchokera m'mawu a mkalata kwa Ahebru mutu 3 ndime ya 7 kulekezera ndime ya 14. Salimo lathu ndi Salimo 95 ndipo chiyankho chake ndi chakuti lero mukadamvera mawu ake musaumitse mitima yanu. Ndipo uthenga wabwino ndi wolembedwa ndi Mariko Woyera mutu 1 ndime ya 40 kulekezera ndime ya 45. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Medrick Mulava, a pastoral coordinator a Mangochi Diocese. Tsopano tiyeni timve uthenga umenewu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mu mthenga woyera monga adalembera Mariko Woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Munthu wina wakhate adadza kwa Yesu, anamugwadira nayamba kumudandaulira adati, mutafuna mungathe kundichiritsa. Yesu adamumvera chifundo, adatambalitsa dzanja nkumukhudza nati, chabwino, ndikufuna, chira. Pomwepo khate lake lija lidatha, ndipo adachiradi. Tsono Yesu adamulamula kuti apite namuwuza mawu amphamvu. Adati, chenjera usakambire wina aliyense zimenezi. Ingopita ukadzionese kwa ansembe, ndipo ukapereke nsembe adalamula Mose ija. Imeneyo ikhale yotsimikizira anthu onse kuti wachiradi. Koma munthuyo atachoka pamenepo adayamba kumaulula zonse ndi kufalitsa nkhani imeneyi, kotero kuti Yesu sadathenso kuonekera poyera m'mudzi uliwonse. Nchifukwa chake ankakhala kwina kumalo kosapitapita anthu, koma anthu ankabwerabe kwa iye kuchokera uku ndi uku. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo okondedwa, mawu athu a tsiku la lero akutitsimikizira kuti Ambuye Yesu Khristu anadzachiza nthenda zathu. Ambuye Yesu Khristu anadzachiza nthenda zathu. Mawu athu oyamba komanso salimo lathu limene likukamba mawu akuti lero mukadamvera mawu ake musaumitse mitima yanu. Tikukumbutsidwanso lero kuti Mulungu amatilankhula nthawi zonse. Mulungu amatilankhula kudzera m'mawu ake. Mulungu amatilankhula mu njira zosiyanasiyana. Pamene tikukondwa Mulungu amatilankhula, pamene tikulira Mulungu amatilankhula, pamene tikudwala Mulungu amatilankhula, pamene tili athanzi Mulungu amatilankhula, pamene ndife amphawi Mulungu akutilankhula mu umphawi wathuwo, pamene tili nazo zonse Mulungu akutilankhula, pamene talephera, pamene tapambana, pamene tikugwira ntchito komanso pamene tikupuma, mu zonsezi Mulungu amatilankhula. Mwina funso ndi lakuti mu zonse zochitika m'moyo wathu, kodi timalimva liwu la Mulungu? Kodi timamvetsera liwu la Mulungu? Vuto limene tili nalo inu ndi ine silinanso ayi koma limeneli, vuto lakuti sitimvetsera. Nthawi zonse mwina timangoona kuti zinthu zachitika nkusamamvetsera kuti kodi mu zonsezi Mulungu akufuna kuti ndichite chiyani, Mulungu akundilankhula chiyani. Chifukwa chake tiyeni nthawi zonse mu zochitika zathu za moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tizitchera khutu kuti tizimva bwino liwu lake la Mulunguyo. Mu uthenga wabwino tikukumana ndi Ambuye Yesu Khristu lero lino amene akuchiritsa munthu wakhate. Khate nthenda imene inali yoopsa kwambiri. Khate nthenda imene tikudziwa kuti anthu amene amadwala nthenda imeneyi ku Chiyuda Komanso ngakhale pakati pathu, makolo athu kale, anthu ake amwina amakawasunga kutchire, samafuna kuti akhale pafupi ndi anthu, samafuna kuti azigundana ndi anthu. Nchifukwa chake mwina akamabwera uko, amwina amayenera kuti amangirire maberu, azilira maberu ndi cholinga chonena kuti anthu aziwamva. Mwachidule titha kunena kuti anthu amenewa anali anthu amene wosalidwa, chifukwa chokuti khate inali nthenda imene imamuyipitsa munthu thupi lonse. Khate inali nthenda imene munthu wake amene akudwala ndithudi ameneyo amatengedwanso ngati munthu wochimwa. Lero tikuona kuti munthu ameneyu amene akudwala nthenda imeneyi ya khate, modzichepetsa, tamva bwino lomwe, anadzamgwadira Ambuye Yesu Khristu modzichepetsa, akubwera kwa Ambuye Yesu Khristu: "Ambuye, ngati mungathe, mungandichiritse. Ambuye, ngati mwakufuna kwanu, mundichiritse." Tikuona kuti munthu ameneyu akubweratu kwa Ambuye Yesu Khristu modzichepetsa, sanabwere mwa matama ayi, modzikweza ayi, koma "ngati mungathe". Akuzindikira mavuto wake, akuzindikira umphawi wake pamaso pa Mulungu, akuzindikira matenda ake. "Ngati mungathe", modzichepetsa, "mundichiritse". Tikuonamo mwa wakhate ameneyu chikhulupiriro, chifukwa chakuti akubwera kwa Ambuye Yesu Khristu anakhulupirira kuti ndithudi Ambuye Yesu Khristu ameneyu andichiritsa. Ankadziwa ndithu kuti palibe chimene chingamulake Ambuye Yesu Khristu. Ndipo tamva kuti Ambuye Yesu Khristu akumukhudza munthu ameneyu, ndipo khungu lake likubwereranso monga lakale, ngati la mwana, khungu losalala. Akumuchiritsa Ambuye Yesu Khristu. Pomuchiritsa ameneyi, leronso akutisimikizira kuti palibe amene adzabwera kwa Ambuye Yesu Khristu ndi matenda ake osiyanasiyana amene adzambweza osamuchiritsa. Ife ngakhale dziko litisale, ngakhale abwenzi athu atinyoze, atisale, ngakhale dziko litifulatire, ngakhale anthu atifufute tili moyo, Yesu Khristu amatikonda. Yesu Khristu satisiya tokha. Yesu Khristu amatiyandikira. Yesu Khristu amabwerabe kwa ife ndikutikhuza ndi cholinga chonena kuti atichiritse. Koma chinthu chimodzi chimene chili cha mtengo wapatali ndi chofunikira sichinanso ayi, tikuyenera kumuuza Ambuye Yesu Khristu za khate lathu, kuti kodi khate lathu ndi lotani. Tikuyenera kumuuza Ambuye Yesu Khristu khate limene inu ndine tili nalo, chifukwa tu kunena zoona, inu ndine ndife anthu amene mwina khungu lathu titha kumaliona kuti nilosalala bwinobwino, koma moyo wathu wauzimu titha kunena kuti ndife amene tili ndi khate la moyo wauzimu. Zochita zathu, tili ndi khalidwe lonunkha, khalidwe limene anthu ena akamaliona mwina safuna kuti ayandikane nafe. Leronso timuuze Ambuye Yesu Khristu za khate limeneli, khalidwe loyipa limene tili nalo, limene limatilepheretsa kukhala ndi anthu ena. Timutulire Ambuye Yesu Khristu. Tiyeni lero lino, pamene Ambuye Yesu Khristu akutisimikizira kuti anabwera pakati pathu kuti atichiritse, anadzachiza nthenda zathu, lerolo nthawi zonse tizipereka nkhawa zathu, tizipereka nthenda zathu, khate lathu la moyo wauzimu kwa Ambuye Yesu Khristu kuti azitikhuza ndi kutichiritsa. Madalitso a Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera, akutsikireni ndi kukhala nanu nthawi zonse. Do you